السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم ان شاء الله. لا فيديو ديال اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا ان فلون كراميل اللي كيجي لذيذ بزاف بزاف، ومتاكده بلي الا غادي تجربوه غادي يعجبكم. اللي باقا ما تابوناتش دير ابوني وتضغط على الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله، باش هكا نكبروا لا فامي ديالنا ان شاء الله. Bonjour les filles, aujourd'hui on va faire un flan caramel. Avant de commencer, si vous n'êtes pas encore abonné, n'hésitez pas de vous abonner et d'appuyer sur la cloche, Inch'Allah. Voilà le blend, donc on va commencer Inch'Allah. Donc pour le caramel, j'aurai besoin de un verre de sucre, donc pas trop plein. Donc ça c'est pour le caramel. Alors pour la base, pour le flan, j'ai du Nestlé, donc du lait concentré sucré. Là j'ai 387 grammes. J'ai 600 ml de lait, 6 œufs, 150 grammes de fromage. Donc là, vous pouvez utiliser du kiri si vous n'en avez pas. Donc pour moi j'ai de la Philadelphia, un sachet de sucre vanillé et quelques graines de vanille. Vous pouvez la vanille liquide. دونك هنا البنات بالنسبه للكراميل عندي هنا كاس مع عمرش ديال السكر سنيده. عندي بالنسبه هنايا للفلون عندي الحليب المحلى، عندي هذا الحك اللي تيكون فيه 387. عندي 600 ملل ديال الحليب، 6 ديال البيضات، 150 غرام ديال الفرماج. اذا ما عندكمش يمكن لكم تعوضوه بكيري. انا هنا عندي فيلادلفيا، خنيشه ديال الفاني، ودايره انا معها حبيبات، ماشي ضروري هاد الحبيبات، وانما كيعطيو واحد المذاق شويه مجهد ديال الفاني. يمكن لكم تستعملوا الفاني ليكيد، يمكن لكم تستعملوا الفاني اللي كتكون جاريه. نبداو بسم الله. Voilà, donc là on va commencer par le caramel. Donc je mets le sucre à fondre. On va caraméliser le sucre. Donc هنايا البنات غنبداو بالسكر نديروه يذوب، غنخليه حتى يولي كراميل. Donc là on met à feu doux, donc on mélange pas, on le laisse jusqu'à ce que ça fond. Donc هنايا ما كنقيسوش، كنخلوه حتى يذوب. Une fois que ça va commencer à fondre, donc on va le mélanger doucement. من يبدا كيذوب غادي نبقاو كنحركوه غير بشويه. Une fois que le caramel a fondu, donc je vais le mettre dans un plat qui va au four. Donc si vous voulez que votre caramel soit plus haut, donc vous le mettez dans un plat qui va de 26 à 28 maximum. البنات الا بغيتوا الفلون ديالكم يجيكم عالي ديروه في شي مول اللي كيكون فيه 26 حتى ل 28 لا اكثر. Voilà, donc là on a mis le caramel, donc je le mets de côté, je le laisse refroidir. صافي دابا غادي ندوزو باش نصايبوا الفلون. Donc là on va passer pour faire le flan. Donc là j'ai la bnette, d'abord غادي ندوزو باش نصايبوا الكراميل. Donc عندي البيض. Donc là on va faire le flan. Là j'ai les œufs. On va tout mettre. جو راجوت لو لي. صافي دابا غنزيد الحليب، يعني كنجمعوا كاع داك العناصر تنجمعوهم كاملين وغادا نطحنهم. دونك لا جو في لي ميكسي. Vous pouvez les mettre dans un robot, donc vous les mixez dans un robot. كيفكم ديروه في داك الروبو اللي كيطحن. Voilà les filles, donc une fois qu'on a bien mixé le mélange, le flan, une fois qu'on a bien mixé, donc là j'ai pris là j'ai pris le moule où il y a le caramel. Donc هنا طحنته مزيان، خديت هذا المول اللي درنا فيه الكراميل باش يعني اللي دابو خوينا هنايا اللي غيدخل الفران. Donc avec une passoire, au cas où s'il y a des morceaux de fromage ou quelque chose qui n'est pas bien mixé. صافي انا كنصفيه الا يكون باقي فيه الفرماج ولا شي حاجه ما طحنتش مزيان. Voilà, donc là je l'ai placé dans un plat qui va au four. Donc pour mettre l'eau, donc là je vais mettre de l'eau bien bouillante. Donc هنا درتو في الصينيه اللي غتدخل الفران وغندير عليه الماء طايب. Donc faut que ça arrive à peu près à la moitié du plat du moule. Donc ça توصل تقريبا النص. Voilà, donc on va le mettre au four à 150 degrés, allumé que par en bas. Donc là je vais le placer vers le milieu. Et donc pour savoir si c'est cuit ou pas, donc vous plongez le couteau à l'intérieur. Donc comme on fait avec les cakes, si ça sort mouillé, donc faut le laisser encore. Si ça sort sec, c'est bon.
هنا البنات غادي ندخلو الفران اللي مشعله عليه كما كتشوفوا درت الماء طايب وصل تقريبا النص ديالو. غنخلي ندخلو الفران اللي مشعلاه على 150 درجه على خاطرو. مني غادي نعرفوا باش نعرفوه واش طاب ولا ما طابش غنخشيو غير موس، الا خرج نقيره معناتها انه طاب، الا خرج باقي خضر نردوه يطيب. دونك الفران اللي مشعلاه غير من التحت. vous plongez le couteau à l'intérieur, il faut que ça ressort sec. voilà. دونك هنا كما كتشوفوا خرجته من الفران، خشوا فيه الموس باش تاكدوا بلي راه طايب مزيان. Donc voilà, donc là par contre il faut le laisser dans son moule, il faut pas le démouler, il faut le laisser au moins 4 heures. Donc minimum 4 heures au frigo avant de le démouler. Donc هنا البنات surtout ما تحيدوش من البلاصه من المول ديالو، على الاقل 4 سوايع في الثلاجه، على الاقل 4 سوايع في الثلاجه عاد باش كندوزو باش كنقلبوه. Donc de préférence de le laisser toute une nuit. Donc من الاحسن تخلوه ليله كامله عاد ديك الساعه ديموليوه. On se retrouve après. فوالا البنات انو فا خرجته من الثلاجه، يعني راه شد فراسو مزيان. دونك لا جلي سورتي دو فريغو. دونك بور موا جلي ليسي 7 heures. دونك انا خليته 7 سوايع. ناخذو موس دونك افيك ان كوتو et on fait le tour. tourner dans un plat. صافي دابا غادا نقلبو في شي طبسيل ونعاودو نتلاقاو. فوالا البنات بعد ما قلبتو زوقتو كما كتشوفوا شويه ديال الفواكه وشويه ديال الورد. هذا الورد كيتكال بطبيعه الحال. دونك فوالا لي في نو فوا جو لي تورني. دونك j'ai décoré avec des fraises et des myrtilles. Donc j'ai mis des fleurs comestibles. Donc voilà, vous pouvez le manger avec ce que vous voulez. Ça se marie très bien aussi avec les kiwis. تقدروا تاكلوها البنات حتى مع كيوي، تيجي صراحه زوين بزاف بزاف، وصراحه كيجي لذيذ يعني حتى بلا فواكه تاكلوه هكاك لذيذ بزاف بزاف وما مزفرش، يعني ما فيهش ابدا ريحه البيض. دونك فوالا لي في on sent même pas l'odeur de l'œuf dedans. دونك voilà, j'espère que la recette d'aujourd'hui vous aura plu. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. تنقول لكم الى فيديو القادم ان شاء الله. خليت لكم الراحه، سلام.